dia sana sudaro kasadonyo tarimola samba sujui denai nangko sungguh denai lataraga pulang namun hidup sadang di alun galombang. Onde ayah cu bundo maafkanlah denai nan samalanganko alun nyolai dape mambale guno. Taraso hancur di dado bilo kampuan tabayang na di mata takana kawan-kawan sapa mainan kasadonyo tapi apolah kadayo denai tak pulang ka kampuang alun lai bakabar. Tapi biarpun denai kala pua di rantau namonyo nan kampuang tatap ka denai kala buncito. Raso hancur di dado bilo kampuang tabayang na